Ma kannan sind endaga kaasas, ma hoian sind endaga ühes. Kui ka tuiskab ja tormab kinni kõik rajad ja teetud talv, ma kannan sind endaga kaasas, ma hoian sind endaga ühes. Kui ainult aeg, kui ainult kevade tuli ja kulge huntide hulg selle valla teeb, ma kannan sind endaga kaasas, ma hoian sind endaga ühes. Kui see aega ja vesi, mis voolab, see, mida eluks nimetame, meid lahku peaks viima vedama, kui peaksin tundma seda ma üksildust, ma kannan sind endaga ikka kaasas, hoian sind ühes. Vaikuses vallandub lust, kui ka põlen jäljetult, nii et tuhkagi järgi ei jää. Sa oled ja olid alati minuga, ole nüüd hoitud ja kaitstud. Hääd vaimud ja varblase hinged sugases ärevas värevas kevade eelses põlevas põnevas. Ma kannan sind endaga kaasas ja hoian sind alati ühes. Vaba ja valust täis valgust ja meeletut algust. Kuhu ma ka ei läheks, kuhu me ka ei läheks. Kõik alles juhtub, kõik on alles ees.